अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík Januari 2025, aijjar hóbor óilde Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore andáror mazé rakíbolla entezam goijjé dé híinodda tarár torfóttun Rohingya ókkolore lizai lizai añzai feledde iínodda ar Bangladecór mazé endilla tablet ókkol fargará de, endilla tablet biyari ókkol dóijje dé híinodda ar Bangladecór mazé Rohingyar nojuwan fuain, gura fuain, gura manúic kidnap goré dé héndilla kidnap goré ókkol Rohingya dó fulic mili dóijje dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Mog bagi terrorist asé, itará Rohingya koumor hálotore, tarár uore ódde zulúm híin honikka zani nofaré fán, itarár ziín niki connection asé, iín sáf gorí duniyalloi síri felai andáror mazé rakíbolla ziín niki Mog bagi asé, itarár torfóttun kucíc gorédde yíanor yó dahá za. Endilla ziyán niki Arkanor Butidong town asé, yíanore Mog bagiye kobza goijjé dé hoek mac ói giyé goi, kintu ziín niki Rohingya ókkol becadiya nizor góror mazé zai nofaré, ar héndilla zai faijjé dé ítararé yó sairó dhakottún fara cók giddi dóijje, ar fara fara gór gór zai zaiyóre shooting site zibá niki asé, ibá yó goríyóre Rohingya ókkolore list loiyóre raikké, ar honomikká lori sori nofaré fán e torika loiyóre taráre zulúm ottasari ókkol gorér. Ar ziín niki Butidongot Rohingya ókkol asé, hítarár mobail odda ar Bangla sim ziín asé, iín beggúnore Mog bagiye lofélai baade endilla loi nofaré dé tákile yó, ziín Bangla sim asé, iínore network block goijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar fún ziín niki mobail, átor mobail ziín niki asé, iínor yó endilla hári lofélaiyé buli hoi Butidongottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya ókkolore hoódde tuáñrar mobailottún ARSA r héçe hóbor ókkol zar, farar malumat ókkol zar, yíanolla tuáñrar mobail beggúlin security reason loiyóre loféla foribó, eén hoiyóre lofélaiyé. Ar endilla farailla ókkole hoódde endilla muckilati hálotor mazé ARSA r héçe information zar hoódde yían noóiya hotá, sorasor Mog bagiye Rohingya koumor uore zulúm gorédde iín ek farattú ek fara nozane fán, ezzonor hálot ezzone zani nofaré fán, andáror mazé rakí añárar uore Rohingya ókkol ziín niki asé, iínor uore zulúm ottasari ókkol barái dibolla adda, ar gór sári bari sáribolla adda mojbur goríbar tará entezam gorédde buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoór. Ar honó ezzone hái nofaré goilé ya mobail tákile telifón gorí óile magiyóre honó dhilla hái fare, ehón híanodda bon goríbolla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagir moksód Rohingya koumor uore genocide zibá adadi ham asé, ibáre hótom goríbolla Mog bagire ziín military council e zimmadari diyé yíanore furafur gorí hókumot goré fán goríyóre, azad goijjé fán gorí Rohingya ókkolore collective punishment zibá niki beggúnor sáza buli hoiyóre Rohingya ki óiyo eén hoi sáza dedde yíanore dahá za. Ar fúañti fúañti ziín niki Rohingyar fara ókkol asé, endilla fottí fara fara raitta óile ziín Mog bagi ókkol asé, itará Rohingya ókkolor góror mazé ek gór goli ek gór, ek gór goli ek gór, héndilla héndilla gór saik gorí, baade morotfuain fadi iínoré dóri fele, dóriyóre lizai goi lizai, 2 din training diyóre, endilla military council loi larái goré fán gorí muúntu diyóre, endilla Rohingya ókkol beca beci marer, ar héçe fúañti fúañti endilla 91 zon foijjonto gura fuain, yáni 13 bosóror nise héndilla gura fuain hoddá ziín Mog bagi ókkol asé, itará lizaiyóre héndilla muúntu di hótom gorí felaiyé dé beca beci asé buli hoiyóre hoiyé. Ar héçe ziín Mog zati baade ziín oinno koum ókkol asé, ítararé bola zuri tarár fósot golaiyóre héndilla training dibo, ar tuáñrar hók ókkol diyum, ar tuáñrattún decór zimmadari adai gorá foribó, tuáñrar dec tuáñrattú sola foribó, beggúne mili zuliyóre Arakan Dream ziyán niki asé, yíanoré fura gorí buli hoiyóre héndilla átiyar diyóre Ruáingga híinoré estemal gorédde yíanolla beca diya Ruáingga ókkol raitta óile hé dhor híba loiyóre górot no táke, ar héndilla zaga be zaga zaiyóre héndilla goríyóre táker buli hoiyóre yó hoódde héndilla yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara gór gór góli góli zedún niki Ruáingga 13 bosórottún uore 50 bosór foijjonto héndilla asé dé hítarar. 50 bosóijja manúic uggúa larái gorér héen hoilé hondilla larái goríbo, iínoré héndilla biyarimma óiliyo, dabai ocúd goijjé dé héndilla óiliyo, yáto sañt duanot boicce, rastat áñçer héndilla lof failé, ziín niki Mog bagi asé, itará dóriyóre lizai, tarár héçe yáto bicí hazot no gorí dé fare, tarár hoór, zuta, iínoré óiliyo dúa de buli hoiyóre hoiyé, ar héndilla beca beci Ruáinggar maiyafuain ó lizaiyóre tarár beçiyaindor dóilla goríyóre estemal gorér, ar híinoré ziín niki Mog bagir tabbe ókkol kualar itará héndilla Ruáinggar maa boinaindóre tarár beçiyaindor dóilla gorí estemal goríbolla din bodin tará nizaiyó der hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla nizor bóinain noóileyo ar uggúa farar dhákor nizor óuccomur nise asé dé héndilla maincór ziyán maiyafuain nizor koumor uggúa musolmanor kaferor átot mare endilla lizaiyóre lagai don, yían ekkán dhoóñr kraim, yíanor sáza hámoká koume miliyóre onoráre dibou, incáallah, honó uggúa thaimor uore. Ar ziín niki Bangladecór kemp asé, iínor mare héndilla Ruáingga ókkol becá bicí duk tokolifor hádot loi sámna goródde gorér, ar nizor fuaindor janor malor héfazot ó nái, ar fúañti fúañti ziín niki thebelet besa kina foicá tuañ gorí óibolla bóliyore, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Bangladecór héçake becá bicí thebelet ókkol foóñsar, ar iínor fúañti fúañti Mog bagi loi miliyore thebelet besa kina gorédde itará yó, ar Bangladeci ziín thebelet biyari ókkol asé, itarár yó ziín Bangladecór BGP ókkol asé, itará kessú kessú dóri farer hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla goto hailla ziín niki Bangladecór BGP asé, ítara 2 kezi foijjonto kristal met hoóde ziín borofor nicár dabai asé, iín baade 10,000 foijjonto yaba thebelet ar kessú gaza ókkol hás goríyore ekkán buñçor mare dóri faijje, buñth yíanoré héndilla andecá lagi baade information ókkol karek goríyonor baade e buñth yíanoré saiz goijjé dé héçe héndilla añçoiya sózon foijjonto buñth yíanor mare faiyé buli hoiyóre Bangladecór BGP r torfóttun hoiyé. Ar ziín niki dóri felaiyé dé hítarar nam óilde, ek lombor mare Faisel bafor nam Nur Habib, 20 bosór, íba ziyán niki Mita Fanisara buli hoiyóre asé, Teknafor, yíanor dé yían zana giyé. Ar uggúa zibá niki Muhammad Arman, bafor nam Abdur Rohim, 20 bosór, dusára nomboror Bukharuddin, bafor nam Abdul Munaf, 30 bosór, baade Muhammad Shofikuddin, bafor nam Zohir Ahmod, 20 bosór, ar uggúa Josimuddin, bafor nam Waskarani, 21 bosór, itará beggílin Lengurbil buli hoiyóre ziyán niki asé, yíanor dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar duizon Ruáingga, Muhammad Kamal Husen, 55 bosór, bafor nam Abdul Sottor, íba Kutufalong Ruáingga kemor buli hoiyóre yó héndilla hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladeci ókkol baade oçáguttú Mog bagiye thebelet ókkol besa kina gorí, ziín thebelet ókkol bóriyóre buñçor mare ziín Bangladeci dalal ókkol asé, itará átot di héndilla Ruáingga ókkol mili zuliyóre thebelet híinoré héndilla Bangladecór mare saplai gorér hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar hítarar torfóttun e thebelet híinoré saplai goríbolla bekosúr Ruáingga ókkolor yó endilla dhoilla bodhoilla dómki di ar kessúre thiañ lalsi diyóre endilla estemal gorí becadiya Ruáingga ókkol, nojuwan ókkol hás goríyore borbad zargói hoódde yíanor yó dahá zar. Ar zibá néki Lieutenant Colonel Ashikur Rahman buli hoiyóre BGB 2-r commander asé, íbar torfóttun mamela hínor babote Dhaka Tribune or mazé hoiyé dé e mutabek zana giyé. Ar ítarar torfóttun hoódde añárar torfóttun andesha lagiyóre ar kessú informer ókkolor hóbor mutabek añára buth yíanoré endilla goto hailla 10:30 baze, házir raitta 10:30 baze endilla buth yíanoré gijjilam, gijji dé ítara dáibolla kucíc goijjé, kintu añárar torfóttun sairó gutti giddonor zoriya taráre dóijji, dóriyóre sáik goijji dé héçe añárar torfóttun edún nicár dabai ókkol faiyé buli hoi Bangladecór BGB-r torfóttun hoiyé, ar hítararé Teknafor thanar mazé gosái diyé kanuni torika loiyóre action loibolla. Ar ziín néki kemp or mazé ehón Ruáingga ókkol asé, ítara din bodin noóile kuduroti musibot ókkol loi, yáto kessú kemp or mazé cánti nosá de héndilla maincé gór ókkol dórai der, ar héndilla kessú Ruáingga ókkolor ziín néki guragara fuain baáre niyala gola goré, ítararé héndilla adár diyóre mas di mas dóre fangori, adár diyóre héndilla Ruáingga ókkoloré dóriyóre héndilla murar uzu lizai, yáto honó ekkán zaga mazé lizai, baf mare video goraiyóre edún thiañ de engoi gura gura fuaindóre ziín néki marer. E gura gura fuain ín gola sibi mari félai de, e manúic ín zedikké teedda héndilla ocánti óiyoré dilot de tíai zagói fán héndilla ódde halotor mazé e januari te gola sibiyóre keéngorí mari faijjé yíanor mazé beca beci sinta asé. Ar hás goríyoré januar zibá néki asé ítar torfóttun maijjé dé héndilla ítare dóri farot dóite gile ítare ar théng báñgi diyóre, atur goríyoré, mariyó nofélaiyó, baade fulicoré gosái do. Yalla hoilé ítittún ar motto hín goittí tar ar théng zettót mazé mazul ói zaibogói, íte ar zone dekíleyó hínor babote eggúa ibrot hásil óibo, ar híte ar motto endilla goittí 10 bar báfibo. Yíanolla buliyóre héndilla ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara hás goríyoré endilla daháit goto hailla tinnúa foijjonto dóijje hoódde yíanor yó dahá giyé, ar daháitor torfóttun fuain ókkol kidnap goríbolla sáhaddi endilla yó dóijje dé uggúa maiyafuaré yó dahá giyé. Ehón ziín néki kemor halot asé, iín mutabek beca beci halot hóraf. Ére bútore goto hailla házinna ziín néki Ruáinggar kem asé, iínor mazé endilla uggúa kidnapper dóijje, dóijje dé híba ítar zubani mutabek video mazé dahá zadde manúic híba Mongni farar, ar híte ehón Teknafor ziyán néki Zadimura asé, kem 27 nombor yíanor mazé táke, ar hítar ham óilde ziín néki Ruáingga ókkol kidnap goré, baade daháiti gorón, baade daháiti gorón, baade thiañ foicá kidnap gorí usól gorón, héndilla ham goré dé uggúa ódde Ruáingga buli hoór, ítar nam Muhammod Rofik, bafor nam Abdullah dé yíanoré video mutabek zana giyé. Baade ódde ziín néki kemottún dóri loi gilgói dé héndilla daháit duizon ódde dóijje dé dahá giyé, ziyán néki Kutufalong kem, 1 lombor kem ziyán néki asé, híanor ziyán néki Musra Bazar buli hoiyóre Ruáinggar bazar asé, yíanottún uggúa daháit dóijje, zibáye gura fua uggúare endilla boská boriyóre loiyóre zargói dé héçe, endilla gura fuainde endilla guzoijje mottor, oinno gura fuainde iín fúniyóre de guzora cúru dóijje, guzoijje mottor, bazaror mazé manúic ókkol dola óiyore daháit íbare dóriyóre baijjaiyóre ar bar héndilla bon gorí fulicoré gosái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Fúañti fúañti ódde Kutufalongor kem ziyán néki 7 lombor asé, yíanor hóbor mutabek ziín néki Bangladeci fulic ókkol asé, ítara dá baade Ruáinggar ziín néki pablik ókkol asé, ítara mili zuliyóre arekzon daháit dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín néki daháit ókkol asé, ítara din bodin kemor mazé héndilla oin ókkol dórai de, baade kemor mazé halot solot de íba mutabek oin ókkol dórai de, baade daháiti ókkol gorér, baade héndilla daháiti gorí nofaredde óite gile kidnap goríyore thiañ foicá bafmattún beca beci mage, di nofaredde óite gile ítarare mari féler. Iínoré ziín kemor mazí ókkol baade pablik ókkol ziín asé, ítara mili zuliyóre hás goríyore ítarare Ítara bicí manúic no, bicíttú noóile 10 zon, 20 zon edún óibo de, kemor mazé 10 lak Ruáingga ókkol asé, ítara beggúne mili zuli ar uggúa operation gorí ítararé endilla kanuni torika loiyóre sáza diya faibolla kucíc goríba, kintu taráre agottún át theng atur gorí baade endilla kanuni sáza dibolla kucíc goríba buli acá gorír. Kiyólla ítara gorédde hín insane nogoríbo, endilla januaror ham, januaroré januaror torika loiyóre buzá foribó. Ar hás goríyóre yiántun ar uggúa añáre information diyé, zibá niki kemor bútore hás goríyóre daháit ókkol asé, daháit hítarar torfóttun kissú Ruáingga koumor fuaindóre Bangladecór hókumotor baade refugee de niki UNHCR asé, UNHCR or ejazot loiyóre uggúa kanuni Ruáinggar fuaindór uggúa sport cíkade, yáni kéla cíkade, zibá niki taekwondo buli hoiyóre asé, ibáre cíkade uggúa club, íbar zimmadar zibá niki mastor Solim asé, íbar torfóttun añár héçe uggúa message diyé, ziín ammare híbaye héndilla koumor fuaindóre kéla ókkol cíkadde, íin ammare íbar janor dómki diyé de, yiánor babote íbar hotágin onora fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. One keén asón, bála asón né? Alhamdulillah, Allaye onore bála raikké buli acá gorír. Añáre yó Allaye bála raikké, onorar dua borkote. Añí óilam de ó taekwondor mastor Selim ó Kiyoktor. Ekkán news tuiltam sair aziya. Hon dóronor en hoilé, mani añára kéladula gorídde yíanolla taekwondo mac kéla sorkaror onumoti loi, UNHCR or onumoti loi, mani gorídde yíanolla buli, ARU r uggúa zimmadar, Abdul Halim tarar mani Nobison group or, Zubair buli hoó, Camp 6 ottu, Camp 2WA bollokor mazé zimmadar diyé. Íbaye aziya dui ek mac dóri yían kúlle diyé, barbar guli dóre añáre, barbar bonduk théka matát, e dóronor. Azi, goto fouruwa ratiya añáre gór guli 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 bella sail. Erfore aziya mogoribottor mazé sorasori añár loge fuam sail loi aiyé baade bicí zamela gorér. Tóile hómki diyé de direct guli goríbo. E dóronor befare añí Arkan Time or mazé súbi adde buwais di, yíanor fokké mani onoré yó súbi buwais ditam saidde. Íbar ereda óiye de mani hondilla zanoni ze. Íbar ereda óiye de tuáñra hattú onumoti loiyó. Sorkar hoó de íba ki? Añára así ere, UNHCR hoó de íba ki? Añára así ere, añárattú onumoti lowa foribó. Cúdu añárar gurufór fuainde gorát faribá de, cúdu añárar gorát faribá de. Hé dóronor dui tin mac age añáráre hoil. Añí yián razi no ói. Añí hoitam saidde íbar nam óiye de Arakan Rohingya Taekwondo. Tóile añára zatiyo fotaka diyé de age Bangladecór gán, erfore Kuriyar gán, erfore Myanmar gán. Tóile Arakan Rohingya Taekwondor mazé ere honikka forok nai, beggín ek soman. E dóronor buzaitam saile ítara hé dóronor zaitam no sai, ítara zud gorí tarar fokké hóraf maincóre mani hóraf e dóronor, mani galot udda no aiyér, e dóronor hóraf befare e dóronor goraito sar ítara. Tóile añí yián razi no ói de híanolla buli hoito saidde ki Rohingyar fuain endilla óile beggún torki ói zaibo goi. Sorasori añáre hoó de endilla, hondilla haya corom nai de hotá. Íbar, Zubair hoó de íbar. Íba óiye de Gozobilor Camp 6 ot táke, héntu abar ere zimmadar diyé de Camp 2WA bollokor mazé, añí yó Camp 2WA bollokor. Toi one buzí faijjón buli acá gorír, e bibinno rokomor mossúl loi ítara híyan gorédde. Mani Rohingyar fuain torki óibo de híyan ek kalim ítara no sar híyan. Ek kalim Zubair hoó de íbaye no sar. Añí mone gorí taráre uottú bibinno rokomor maincé iya hé dóronor goríballa order diyé, tolla íbaye endilla gorédde. Ar íba hono añár bollokor no, íba Camp 6 ot, Camp 2 t aibá de, añára ei bollokor mazé zimmadari diyé de íbare. Tóile yíanor zuab diyé añí. Añáre bóle asár maribó, añáre bóle en goríbo, añí hoóidde sorkar asé, ere mazi molla asé, héd mazi asé, ín loi hagos gorí tíyo, erfore haré hone asár mare, haré hone ki goré dehá zaibó. Ere bondukor guli, sontrasi, iya, sistem íba ehón nai, añí sorkaror hañsé riport goijjúm endilla hoiyí. Añí agami roibare sorkaror hañsé riport ó gorí fari, yían onorare buzái didde on. Buzaitam saidde, bála bála ham gorí aidde, yíanor fura Rohingya fuain torki óibolla gorídde yíanor. Zeén añára, mani, headquarter ot añára Rohingyar kéluwar namman save óibolla buli kucíc gorídde yíanor. Tará bada dedde, mani, Rohingya fuain torki no ók, e dóronor. Rohingya fuainde international kibábe kéle, Bangladecót kibábe kéle, mani, zeén salu ói zaigói de fuain ínore salu no óibolla bondo goittó sar. Zeén ítara buddí zibá faibo, zibá kéla faibo, ín no faibolla cesta gorér fura Rohingya fuain andarot tákok. Zeén ítara duniyabi no dekók. E dóronor. Tarár mossus bicí hóraf. Tóile onora yián cúndor gorí news or mazé, hóboror mazé buzái diban buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onora Ruáingga baf báiyain de beggúne fúinno buli acá gorír, añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.